wa Taala. Ulôn lom nyoe nakeuh mewakili daripada santri ataupun dayah nyang ada di Kota Lhokseumawe. Kamoe peunyata uroe nyoe bahwa kamoe treun nyoe nakeuh meurupakan jak peudeuh bahwa kamoe santri taat teuhadab neugara. Kamoe santri taat teuhadab huköm. Di saat kamoe kalon keumungkaran meurajalela, di saat kamoe kalon keumaksiatan meurajalela, maka kamoe hana langsung terjun untuk menghantam keumungkaran dan kemaksiatan nyang dibiarkan begitu selayaknya. Hadirin yang dirahmati Allah, maka kamoe santri, santri cinta damai, santri taat huköm, maka kamoe treun ateueh taat huköm kamoe treun uroe nyoe u Kota Lhokseumawe. Kamoe meurumpok deungon ureueng chik kamoe, deungon Bapak Wali Kota, untuk kamoe tanyong kiban ka teuntang masalah proses nyang ka lheueh uroe nyan Bapak tanda tangani. Peu kheueh nyoe na jalan? Mungken lé para gurèe-gurèe kamoe uroe nyan nakeuh ka lheueh geubri watèe seulama 3 bulan. Uroe nyoe, tanyoe mandum na tajak gula bahwa kon lé 3 buleuen. Maka kamoe treun uroe nyoe, kamoe tanyong bak Bapak Wali Kota ataupun nyang bersangkutan, kiban ka bah nyoe uroe nyoe. Karena kamoe kalon di lapangan uroe nyoe, ureueng chik lôn, para bapak-bapak sekalian, uroe nyoe takalon di lapangan kemaksiatan meurajalela. Bahkan Bapak WH pun na neutreun mungken na kalon kiban uroe nyoe di pantai-pantai, khususnya Pulau Madu, Rancong dan tempat-tempat nyang laén, kiban uroe nyoe kemaksiatan seolah-olah dibiarkan. Padahai watèe takalon meutuléh bak spanduk dilarang mesum, tapi bak tempat-tempat dibiarkan mesum lé pihak pemilik warong. Nyoe ureueng chik lôn, uroe nyoe nyang peureulèe geutanyoe teupeu, uroe nyoe nyang peureulèe kamoe tanyong bak Bapak pemerintahan. Kiban ka uroe nyoe hana nyoe, ataupun memang hana sama sekali geutanyoe peureumeun, hana Bapak peureumeun. Nyoe ureueng chik lôn nyang peureulèe kamoe tanyong daripada pihak santri. Maka uroe nyoe kamoe treun göt, dan nyang treun uroe nyoe dari santri nakeuh cuma perwakilan, hanya padum-padum droe ureueng dari berbagai dayah sagai. Nyoe uroe nyoe nyang kamoe treun, dan gohlom kamoe lakèe masa daripada dayah-dayah nyang rayeuk nyang laén, hanya padum boh dayah sagai. Cuma kamoe lakèe doa. Bahkan ureueng nyan sangat mendukung, sangat mendukung ateueh nyang kamoe buet uroe nyoe. Maka ureueng chik lôn, wahai pihak pemerintahan, nyoe aji neupeunyata bak kamoe kiban ka tanyoe uroe nyoe. Peu kheueh na neupeureumeun ataupun hana neupeureumeun sama sekali. Nyan daripada ulôn tuan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.